Tam jest szczególnie natężony ruch pojazdów wojskowych. Jak wojsko się porusza po tych drogach? Co tu nie widać? Po rodach jeżdżą. Zahaczył mnie. Dlaczego pan na miejscu nie wezwał policji? Ta pani właśnie prawie we mnie wyjechała. Była pani kiedyś na ławie oskarżonych? Nie, nigdy. Programy takie jak ten mogę realizować dzięki wsparciu moich patronek i patronów. Dołącz do tego grona na patronite.pl/Czaban robi raban. Ten kanał możesz wspierać na portalach subpi.pl i Buy Coffee. Szczegóły w opisie filmu. Oceń wideo, zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia. Na ten dzień pani Monika czekała ponad rok. Przed nią ostatnia rozprawa, na której ma zapaść wyrok. W sierpniu 2023 roku o jej auto zahaczyła wojskowa ciężarówka. Kierujący nią żołnierz miał początkowo przyznać się do winy, ale nikt na miejsce nie wezwał policji. Za to panią Monikę próbowano sprowadzić do wojskowej bazy tuż przy granicy z Białorusią. W efekcie to na nią mundurowi, a później policjanci zrzucili całą winę. Kobieta postanowiła, że sama będzie bronić się przed sądem. Szczegóły tej sprawy przedstawiłem w reportażu Zderzenie z wojskiem oraz w rozmowie z panią Moniką. Te materiały wraz z relacjami z procesu i zeznaniami świadków dostępne są na kanale Czaban robi raban. Dzisiaj poznamy nie tylko wyrok sądu, ale i jego uzasadnienie wraz z komentarzem pani Moniki. Sąd zamyka przewód sądowy, nie ma oskarżyciela, więc głos należy do pani obwinionej. Słuchamy pani, proszę bardzo. Czego się pani domaga od sądu, jakiego rozstrzygnięcia oczekuje? Wysoki Sądzie, zostałam oskarżona o spowodowanie niebezpieczeństwa w ruchu lądowym, pomimo że zrobiłam wszystko, co mogłam w tamtej chwili, żeby niebezpieczeństwa uniknąć. Mówiono, że nie powinnam wyjechać na drogę, gdy zobaczyłam pierwszy przejeżdżający pojazd wojskowy. Ja w tamtym momencie nie byłam nawet za kierownicą. Stałam na zewnątrz samochodu i kupowałam w tamtym momencie grzyby. Nie wiedziałam, że będą przejeżdżać kolejne auta. Nie zobaczyłam ich również, gdy wyjeżdżałam z posesji. Gdybym zobaczyła, przeczekałabym na posesji, a nie na poboczu. Pan sam w swoich zeznaniach przyznał, że mój samochód znajdował się przy płocie, zacytuję: gdyby ta pani bardziej przytuliła się do płotu, do zdarzenia by nie doszło. Wysoki Sądzie, obaj żołnierze zeznali, że wyjechałam pod pierwszy przejeżdżający pojazd, czyli Honkera, i obaj zeznali, że omijali mnie, odbijając w prawo, hamując. Jednocześnie dostarczył jako dowód w sprawie zdjęcia zrobione po zdarzeniu. I na tych zdjęciach widać ślady samochodów, które biegną prosto. Nie ma żadnych śladów odbijania czy hamowania. Jedyny ślad hamowania, jaki jest uwidoczniony, został po uszkodzeniu mojego samochodu. Zeznał, że znajdował się 30 metrów od Honkera. Miał więc możliwość, żeby odpowiednio zareagować, nawet wówczas, gdybym wymusiła pierwszeństwo, ale ja stałam na poboczu. Świadek zeznał, że sytuacja wyglądała bardzo niebezpiecznie, a pomimo to nie zatrzymał się i pojechał dalej, a na moje pytanie, dlaczego nie zatrzymał się, odpowiedział, że myślał, że nic się nie stanie. Dalej kontaktuje się z Janem, pytając, co ciebie tak długo nie ma. Wniosek nasuwa się sam. Widział mnie, jak moje auto stoi na poboczu i czeka, aż pojazd mnie minął. To, co działo się później, to również same kłamstwa. Po tym, jak oszukał mnie, najpierw zgadzając się na podpisanie oświadczenia, a potem, jak odjechaliśmy z miejsca zdarzenia, wycofał się z tego. Nie chciałam już z nim rozmawiać, rozmawiałam z jego przełożonym. Wysoki Sądzie, świadek, żeby bardziej pogrążyć mnie w sądzie, niepytany, powiedział, że zgłosiłam zdarzenie na 112, mówiąc, że uciekł z miejsca zdarzenia. Zarówno w zeznaniach na policji, jak i zgłoszeń, które odsłuchaliśmy, to i zeznali, że ja po kolizji sobie odjechałam. Mało tego, pomimo że wcześniej zeznał, że odjechali z miejsca zdarzenia w kierunku bazy wojskowej, szukając zasięgu, żeby dodzwonić się na 112, po wszystkim wrócił do Białej Straży i będąc przy posesji, przy której do zdarzenia doszło, zgłosił na 112 kolizję, mówiąc, że ja sobie odjechałam.
Wysoki Sądzie, zastanawiałam się, dlaczego zostałam osobą obwinioną. Zapoznałam się z notatką policyjną sporządzoną w dniu zdarzenia. Nie ma w niej żadnej adnotacji, że to ja zadzwoniłam na 112. Moje zeznania również mijają się z prawdą. Ja nigdy nie zeznałam, że kierowca Jelcza nie zdążył wyhamować. Moje zeznanie brzmiało: jechał jak pirat drogowy, nie zwracając na mnie uwagi. W notatce nie ma również mowy o honkerze, który mnie mijał. Wysoki Sądzie, na pytanie, czy byli inni świadkowie, odpowiadał wymijająco, że nie pamięta i tak dalej. Ja na policji usłyszałam, że jest 5 świadków, którzy świadczą przeciwko mnie. Słyszeliśmy o tych świadkach, odsłuchując zgłoszenia na 112, który mówił, że wymusiłam pierwszeństwo i ma wielu świadków. Co się z nimi stało? Nie chcieli kłamać w sądzie? Wysoki Sądzie, moim jedynym przewinieniem jest to, że byłam naiwna. Zaufałam człowiekowi w mundurze, chociaż od samego początku po zdarzeniu zachowywał się nie fair. Nie chciałam robić żadnej afery, ani z nikim walczyć. Chciałam oświadczenia, bo chciałam, żeby zapłacił za szkodę, którą wyrządził. Tylko tyle. Za swoją głupotę i naiwność przyszło mi niestety zapłacić. Najpierw chciano mnie pouczyć, potem chciano mnie ukarać mandatem w wysokości 1500 zł. Na koniec trafiłam na ławę oskarżonych. Ja, pomimo że nie miałam żadnych świadków, nagrań ani zdjęć, postanowiłam, że będę walczyć o prawdę. Mam po prostu taki charakter, że nie dam sobie wmówić, że zrobiłam coś, czego nie zrobiłam. Mam nadzieję, że Wysoki Sąd uwierzył w moje zeznania. One są prawdziwe. Liczę na sprawiedliwy wyrok. Dziękuję uprzejmie. Proszę Państwa, wyrok w tej sprawie za około 5, może 10 minut. Bardzo proszę o poczekanie na korytarzu. Wygłosiła Pani mowę końcową, teraz czeka Pani Na wyrok. na wyrok. Jak się Pani czuje? Zestresowana ogromnie. Czuję się jak dziewczynka przed egzaminem. Dobrze przygotowana, ale niepewna. Ocenę, jaką przyszło Pani zapłacić za zmierzenie się z tą sprawą. Teraz Pani nie chce mówić. Wolałabym nie. Czekamy. Poczekamy na wyrok. Proszę Państwa o powstanie. Zostanie bowiem ogłoszony wyrok w tej sprawie. Wyrok w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej, Sąd Rejonowy w Bielsku Podlaskim, w 7. Zamiejscowym Wydziale Karnym w Hajnówce w składzie tu obecnym po rozpoznaniu na rozprawach głównych, w tym ostatniej w dniu dzisiejszym, 5 listopada 2024 roku, w Hajnówce sprawy Moniki Ewy Stachniewicz, obwinionej o to, że w dniu 7 sierpnia 2023 roku około godziny 17:30 w miejscowości Biała Straż, gmina Kleszczele, na drodze publicznej, prowadząc pojazd marki Fiat o numerze rejestracyjnym i wyjeżdżając z posesji oraz włączając się do ruchu, nie zachowała szczególnej ostrożności oraz nie ustąpiła pierwszeństwa pojazdowi marki Jelcz o numerze rejestracyjnym, czym doprowadziła do zderzenia z tym pojazdem, powodując zagrożenie w ruchu drogowym, to jest o wykroczenie z artykułu 86, paragraf 1 Kodeksu Wykroczeń w związku z artykułem 17 ustęp 2 ustawy z dnia 20 czerwca 1997 roku Prawo o ruchu drogowym. Sąd orzeka w punkcie 1. Obwinioną Monikę Ewę Stachniewicz w ramach zarzuconego jej wnioskiem o ukaranie czynu uznaje winną tego, że w dniu 7 sierpnia 2023 roku około godziny 17:30 w miejscowości Biała Straż, gmina Kleszczele, na drodze publicznej, prowadząc pojazd marki Fiat o numerze rejestracyjnym i nie zachowując szczególnej ostrożności polegającej na wzmożeniu uwagi do granic maksymalnych, prawidłowemu obserwowaniu i właściwej ocenie sytuacji panującej na drodze, podczas manewru włączenia się do ruchu z drogi wyjazdowej z terenu posesji na drogę publiczną i nie ustępując pierwszeństwa uczestnikowi ruchu poruszającemu się po drodze publicznej i poruszającemu się pojazdem ciężarowym marki Jelcz o numerze rejestracyjnym, spowodowała zagrożenie bezpieczeństwa w ruchu drogowym, skutkiem którego doszło do zderzenia się tylnym lewym narożnikiem pojazdu Fiat z tylnym lewym narożnikiem pojazdu ciężarowego Jelcz, którego kierujący w wyniku niedostosowania prędkości do panujących warunków na drodze również przyczynił się do powstałego zdarzenia drogowego i spowodowania zagrożenia bezpieczeństwa w ruchu drogowym. To jest uznaję panią obwinioną winną popełnienia wykroczenia z artykułu 86 paragraf 1 Kodeksu Wykroczeń i za ten czyn na mocy tegoż artykułu 86 paragraf 1 Kodeksu Wykroczeń w związku z artykułem 39 paragraf 1 i 2 Kodeksu Wykroczeń wymierza jej karę nagany.
W punkcie drugim i ostatnim obciąża obwinioną w części kosztami postępowania w sprawie, to jest kwotą 837 zł i 91 grosza. Można usiąść, proszę Państwa, sąd ogłosi uzasadnienie ustne do wyroku, który zapadł w tej sprawie, albowiem stosownie do sytuacji procesowej takiej, jak w tej sprawie zaistniała, więc kiedy całość rozprawy była zarejestrowana za pomocą urządzeń, które nagrywają obraz i dźwięk, uzasadnienie nie musi być sporządzone pisemnie, może być wygłoszone ustnie. I tak w tej sprawie się stanie, bo wszystkie rozprawy były nagrywane, sąd ogłosi ustne uzasadnienie. Zacząć trzeba od tego, że została Pani obwiniona o czyn z artykułu 86, paragraf 1 Kodeksu Wykroczeń. To jest wykroczenie, które mówi o tym, że norma prawna tego wykroczenia mówi o tym, że kto na drodze publicznej, nie zachowując należytej ostrożności, powoduje zagrożenie bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Są dwa elementy niezachowania należytej ostrożności przewidzianej przepisami prawa o ruchu drogowym i drugi element spowodowanie zagrożenia. W Pani sytuacji ostrożnością należytą, która była badana, była szczególna ostrożność, którą z kolei prawo o ruchu drogowym wiąże z manewrem włączania się do ruchu. Prawo o ruchu drogowym zakłada pewne zachowania związane, to znaczy przy pewnych czynnościach kierującego zakłada, że kierujący musi zachować szczególną ostrożność. Tak jest na przykład z manewrem wyprzedzania, tak jest z manewrem dojeżdżania do przejścia dla pieszych i tak jest między innymi z manewrem włączania się do ruchu. Szczególna ostrożność to ostrożność wynikająca ze specjalnego wzmożenia uwagi do granic możliwości, pełnego poświęcenia uwagi temu, jaki manewr wykonuje się, obserwowania drogi, po której się porusza. To jest pierwsza kwestia. Natomiast druga kwestia jest taka, że tu w przeciwieństwie do normy karnej w prawie karnym, gdzie mówi się o wypadku drogowym, artykułu 177 Kodeksu Karnego, nie musi nastąpić skutek. Tutaj w czynie przypisanym sąd co prawda wskazał, co się zdarzyło, ale to nie jest koniecznym elementem, żeby została zrealizowana norma artykułu 86. Wystarczy, że jest zagrożenie w ruchu drogowym. Tutaj to zagrożenie było związane z tym, że doszło do stłuczki między pojazdami, ale to nie jest element konieczny. Jeżeli chodzi o czyn, który został Pani przypisany, to sąd uznał, że doszło do tego elementu niedochowania należytej ostrożności pod postacią niezachowania szczególnej ostrożności przy zmianie kierunku ruchu i włączaniu się do ruchu, a także nieustąpieniu pierwszeństwa znajdującemu się już na drodze innemu pojazdowi. To jest pierwsza kwestia, a druga kwestia, że skutkiem tego przyczyniła się Pani do spowodowania niebezpieczeństwa w ruchu drogowym. Jeżeli chodzi o analizę materiału dowodowego, to w tej sprawie prawdą jest, że sąd wysłuchał Pani wyjaśnień jako osoby obwinionej, wysłuchał zeznań świadków, którzy w tym zdarzeniu uczestniczyli, zarówno świadka, który był kierowcą pojazdu ciężarowego Jelcz, jak również wsłuchał świadka pana. Chcę zwrócić uwagę, że sąd analizował dowody z zeznań osobowych źródeł dowodowych, czyli świadków i pani obwinionej na równych zasadach. Nie ma znaczenia, kto w jakiej roli procesowej występuje, czy pani jest obwinioną, a tam są świadkowie. Nie ma to znaczenia dla oceny tych dowodów. One są jednakową miarą oceniane i jednakowe kryteria do ich oceny sąd stosował. I druga sprawa, na którą chcę zwrócić uwagę. Rozstrzygnięcie w tej sprawie w zasadzie ma bardzo niewielkie oparcie o zeznania świadków, a także o pani wyjaśnienia. Ono nastąpiło w oparciu o
analizę śladów ujawnionych w miejscu zdarzenia. Pani wnioskowała, ale sąd i tak dopuściłby z urzędu. Przy takim sporze, jak zaistniał w tej sprawie, i tak sąd dopuściłby opinię biegłego z zakresu ruchu drogowego. Akurat się zbiegły dwa stanowiska. Pani, która o to wnioskowała, i też sądu, który taką decyzję i tak by podjął. Wydana opinia przez biegłego z zakresu ruchu drogowego zdaniem sądu jest rzetelna, wiarygodna i stanowi pełnoprawny materiał dowodowy w sprawie. I na podstawie tegoż materiału sąd oparł rozstrzygnięcie w dużej mierze. Chcę zaznaczyć, że pominął sąd. Dla rozstrzygnięcia tu nie miało znaczenia te okoliczności, o których Państwo tutaj mówiliście, a też po części się spieraliście. Czy był zasięg, czy nie było zasięgu, kto gdzie jechał, w jakiej kolejności, kto co mówił. To wszystko się zdarzyło już później. Sąd oceniał to, co się zdarzyło wcześniej, w jakiej sytuacji doszło do kolizji pojazdów, bo doszło. To jest fakt oczywisty i nie podlegający żadnej wątpliwości. Uszkodzenia pojazdu jednego i drugiego też są oczywiste. Dlatego też sąd oparł rozstrzygnięcie w tej sprawie głównie na tej materii, która wynikała ze śladów w postaci śladów na drodze ujawnionych na pojeździe. No i oczywiście w niewielkiej mierze, ale i sąd, i biegły wspierali się o określony ogólny zarys tego, co się zdarzyło, gdzie to było, kto i jak, w którym kierunku się poruszał. Sąd uwzględnił w pełni opinię biegłego. Nie będę jej cytował w szerokim zakresie, bo to nie ma sensu i potrzeby. Biegły jasno wskazał w opinii, że pani Monika Ewa Stachniewicz, kierując samochodem marki Fiat Ducato, wykonując manewr włączania się do ruchu z drogi wyjazdowej z terenu posesji na drogę publiczną, nie zachowała szczególnej ostrożności, nieuważnie obserwowała sytuację panującą na drodze, bądź niewłaściwie oceniła tę sytuację i nie dostrzegła poruszającego się drogą, na którą zamierzała wjechać samochodu marki Jelcz. Zignorowała jego obecność na drodze oraz nie ustąpiła pierwszeństwa temu pojazdowi, wjeżdżając na jego tor ruchu. Nie będę cytował wcześniejszych ustaleń, bo tutaj biegły wskazywał, na jakich podstawach, z jakich względów takich ustaleń poczynił. Wskazywał o tym, jakie jest ukształtowanie terenu, że z pani miejsca kierowcy winna mieć pani wgląd w drogę, na którą wjeżdżała, nawet biorąc pod uwagę tamte zabudowania tych opłotków, które się znajdują, etc. I druga sprawa, na którą też biegły zwraca uwagę. Pisze tutaj o tym, w jaki sposób poruszał się pan samochodem Jelcz. Wskazuje, że powinien jechać. Droga jest taka, jaka jest. Nie ma możliwości, żeby pojazdem o gabarycie Jelcza poruszać się jedynie swoim prawym pasem ruchu. A zatem, choć na kierowcy ciąży obowiązek jechania jak najbliżej prawej krawędzi jezdni, to w tej sytuacji i tak musiał jechać również drugą częścią jezdni, bo droga była po prostu za wąska. Biegły wskazuje, że jeżeli chodzi o kierującego pojazdem Jelcz, uznać należy, że kierując samochodem marki Jelcz o numerze tu wskazanym, nie dostosowując prędkości prowadzonego pojazdu do panujących warunków drogowych, przyczynił się do powstania stanu zagrożenia na drodze. Chodzi o to, że w takiej sytuacji takim pojazdem na takiej drodze 45-55 jest prędkością nadmierną, albowiem kierujący wie, że musi jechać prawie szerokością 3/4 drogi, więc musi dostosować prędkość do warunków drogowych w rozumieniu, że po tej drodze musi jechać z mniejszą prędkością, żeby na ewentualne zdarzenia, które się pojawiają nieprzewidzianie, móc zareagować. Efekt finalny jest taki, że ustalenia sądu są następujące. Doszło do zderzenia dwóch pojazdów. Niewielkie były uszkodzenia, natomiast co do zawinienia, pani zawinienie jest takie, jak zostało przypisane, ale nie jest pani jedyną osobą, która zawiniła. W tym zdarzeniu naruszyły zasady ruchu drogowego dwie strony. Nie jest tutaj oceną sądu i potrzebą oceny sądu wypowiadać się kto bardziej, kto mniej. Przyczyniły się dwie osoby kierujące pojazdami.
I takie jest rozstrzygnięcie sądu, jeżeli chodzi o winę. Jeżeli chodzi o karę, sąd uznał, że w tej sytuacji właściwą reakcją penalną będzie kara nagany, wskazująca, że nagannym jest zachowanie tego rodzaju, że włączając się do ruchu nienależycie obserwuje się to, co się na drodze dzieje, czy to przez roztargnienie, czy to przez inne okoliczności, ale obowiązek szczególnej ostrożności spoczywa na kierującym i musi ten obowiązek być zrealizowany. Ale biorąc pod uwagę wszelkie okoliczności, które towarzyszyły temu zdarzeniu, fakt, że opiera się zawinienie na przyczynieniu pani obwinionej, a także biorąc pod uwagę charakter tego zdarzenia, reakcja penalna w postaci i reakcja związana z tak zwaną prewencją ogólną i szczególną. Ogólną, czyli w stosunku do dźwięku tego rozstrzygnięcia sądowego do społeczności, a reakcja szczególna polega na oddziaływaniu rozstrzygnięcia wobec pani obwinionej. Sąd uznał, że wystarczającym jest kara nagany, która została orzeczona przy nadzwyczajnym złagodzeniu sankcji, która dotyczy czynu z artykułu 86 paragraf 1 kodeksu wykroczeń. Zatem sąd wskazuje na naganność kary. Przy naganie nie ma opłaty od kary i dlatego taka opłata nie została orzeczona. Jeżeli chodzi o koszty sądowe, to przy rozprawie jest to ryczałt 120 zł. Pani niestety została obciążona kosztami wyższymi, 837 zł i 91 groszy, dlatego że rozstrzygając w postępowaniu wykroczeniowym i uznając winę obwinionego albo obwinionej, sąd nakłada na obwinioną, to znaczy obowiązek nakłada pokrycia zryczałtowanych wydatków, ale do zryczałtowanych wydatków nie wchodzą należności biegłych. W tej sprawie została wydana opinia biegłego, która koszt był ponad 1700 zł. Więc sąd obciążył w części kosztami 120 zł ryczałt plus połowa za opinię, uznając, że na zasadach słuszności przy stwierdzeniu takim, a nie innym jak w opisie czynu na pani powinien spoczywać obowiązek uiszczenia tylko połowy i w takim zakresie sąd panią obciążył kosztami postępowania w sprawie. Wyrok nie jest wyrokiem prawomocnym. Strony z niego niezadowolone mogą w terminie 7 dni od dzisiaj złożyć wniosek o sporządzenie transkrypcji pisemnej z uzasadnienia ustnego, a następnie po otrzymaniu transkrypcji pisemnej mogą w terminie 7 dni od dzisiaj wywieźć apelację do Sądu Okręgowego w Białymstoku za pośrednictwem tutejszego sądu. Czy wszystko jest zrozumiałe? To wszystko. Dziękuję Państwu bardzo. Spokojnego dnia Państwu życzę. Jak pani ocenia wyrok sądu? Tak jak można było zauważyć na odczytaniu wyroku, nie jestem zadowolona. Nie udało mi się przekonać sędziego, że to, co mówiłam, jest prawdą. Nie czuję się absolutnie winna. Nie wymusiłam pierwszeństwa. To nie ja nie zachowałam szczególnej ostrożności, bo ja po prostu tych pojazdów nie widziałam wyjeżdżając z posesji. Dlatego jest mi przykro, po prostu. Przed tą rozprawą, tak jak mówiłem, była pani w innej pozycji, bo nikt nie uwzględniał odpowiedzialności żołnierza. Policja na to w ogóle nie zwróciła uwagi. No tak, ale jakoś to mnie nie pociesza. Ja powiedziałam prawdę. Jeżeli nie umiałam tej swojej prawdy udowodnić, przedstawiłam wszystko tak, jak wyglądało, czuję się po prostu zawiedziona. Przypomnijmy, że pani nie miała adwokata, broniła się pani samodzielnie. Zrobiłaby to pani jeszcze raz? Szczerze? Chyba nie. Było mi trzeba na początku po prostu przyjąć pouczenie. I nie musiałabym przeżywać tego stresu, który przeżywałam przez cały czas trwania tych rozpraw, kiedy musiałam wysłuchiwać ich bzdurnych wyjaśnień i tak dalej. No i też, czy możemy powiedzieć o tym, jaki był odbiór społeczności lokalnej niektórych osób?
tego, że pani To znaczy postanowiła wszyscy- walczyć o prawdę w sądzie? Wszyscy mówili, że nie mam szans, że nie wygram z wojskiem. Wszyscy mieli rację. Myśli pani, że to tak wyszło na koniec? Tak to w tej chwili odbieram. Tak w tej chwili się czuję. I nic nie robi na pani... Nie bierze też pani, bo się, tak jak wcześniej mówiłem, tego pod uwagę, że jednak sędzia stwierdził, że żołnierz był współwinny. Ale mnie to nie pociesza, dlatego że ja wiem, jak to było. I dla mnie to nie jest żadne pocieszenie, że on jest osobą współwinną, bo ja czuję się absolutnie niewinna. Czy zamierza pani się Nie, odwoływać? absolutnie nie. Już mam dosyć tego. Wiem, że o prawdę jednak nie walczy się za wszelką cenę, bo to odbywa się kosztem zdrowia niestety. Ja tą cenę poniekąd zapłaciłam. Dziękuję za Dziękuję panu pani również. walkę. Dziękuję. Programy takie jak ten mogę realizować dzięki wsparciu moich patronek i patronów. Dołącz do tego grona na patronite.pl/Czaban robi raban. Ten kanał możesz wspierać na portalach subpi.pl i Buy Coffee. Szczegóły w opisie filmu. Aktualne wiadomości z pogranicza polsko-białoruskiego, reportaże i rozmowy znajdziesz na stronie czabanrobiraban.pl. Powstała dzięki wsparciu programu grantowego Media Lokalne na rzecz Demokracji Journalism Fund Europe. Napisy do materiałów wideo na kanale Czaban robi raban tworzy Fundacja Technologie dla Ludzi. Dziękuję za wsparcie Joannie Klimowicz, Małgorzacie Rycharskiej i Fundacji Wolno Nam. Oprawę muzyczną moich reportaży zapewnia Studio Soho Film i Multimedia z Poznania. Twórca kanału Czaban robi raban, nagrodzony diamentem Patronite i wyróżnieniem Fundacji Polkul. Piotr Czaban, dziennikarz, obywatel roku 2023. Tytuł przyznany przez Towarzystwo Dziennikarskie za odwagę, wytrwałość i bezkompromisowość. Piotr Czaban, laureat Nagrody Fundacji dla Migrantów Dobry Start. Honorowym patronem kanału Czaban robi raban jest Piotr Nagłowski. Emil Hakim al-Sam Marraj. Do grona moich patronów należą Iga Pękalak, Jerzy Iwaniuk, Irmina Jakoniuk, Urszula Kołodziejczak, Joanna Kompa, Maciej Reputakowski-Madej, Aśka Plata, Małgorzata Wróblewska, Kacper Gontar, Anna Machcewicz, Małgorzata Maj, Leleks 200, Małgorzata Grzankowska, Barbara Majewska, Sebastian Iwaniec, Grzegorz Paprzycki, Krzysztof Dziedzic, Adam, Zofia Malcher, Julia Missala, Zbigniew Sadowski, Witold Ściślak, Katarzyna Szymielewicz, Małgorzata Sajkiewicz-Kręt, Jan Kaliszewski, Jarosław Magielski, Iza Tarasewicz, Katarzyna Woch, Ewa Jeronim, Basia Esz, Małgorzata Pietrowska, Wawrzyniec Mąkinia, Anna Guzek, Olga Hajda, Darek Mickiewicz, Ruslan, Katarzyna Mitros, Krystyna Kilde, Małgorzata Szczecina, Beata Just, Krzysztof Jania, Weronika Szawara, Joanna Barszczewska, Adam, Anna Domanowska, Katarzyna Zaręba-Niedźwiecka, Jakub Górnicki, Grażyna Przybyszewska, Iwanka Sudek, Katarzyna Szastok, Klara Półmrok, Ewa J.P., Małgorzata Maj, Julita Białobłocka, Robert Gola, Gabriela Wiktorowicz, Danuta Dowiat, Leleks 200, Karolina Baca-Pogorzelska, Barbara Joanna Mrozińska-Badura, Mateusz Wojak, Patrice Senekal, Paweł Pacyński, Beata Piechocińska, Maciej Reputakowski-Madej, Arwo Pole, Jerzy Machnikowski, Miszka Otlowski, Małgorzata Staszewska, Barbara Pomorska, Małgorzata Kłoszewska, Anna Smenda, Karol Stańczyk, Agnieszka Wrzaskowska, Majka Duczko, Dariusz Cygert, Adam Myk, Ewa Szczepankiewicz, Teresa Fulbiszewska, Beata Walatek, Wiesława Grecka, Agnieszka Kurzyńska, Paweł Smater,
Janusz Bójko, Małgorzata Kundzicz, Urszula Keczma, Anna Langowska, Marek Durski, Andrzej Dunej, Anna Dormajer, Katarzyna Frejlichowska, Beata Sujka, Tomasz Zduński, Andrzej Marszałek, Alina Geniusz-Siuchnińska, Jacek Czernik, Krzysztof Dziedzic, Katarzyna Dąbek, Adam Drabent, Maciej Śliwa, Marzana Potepa, Jolanta Tomczak, Lucyna Kielmińska, Jadwiga Jędryjas, Agnieszka Będkowska, Anna Pasikowska, Marcin Pankał, Anita Poddębniak, Antoni Komasa-Lazarkiewicz, Piotr Szyndlarewicz, Bożena Nowak, Joanna Niebieszczańska, Ania Pieńkowska, Krzysztof Biniarz, Błażej Marciniak, Jolanta Malinowska, Dariusz Dudojć, Anna Kopydlowska, Krystyna Kozioł, Helena Szlezak, Darek Łankowski, Jacek i Anna Czernuszenko, Marta Springer, Ewa Łabus, Wioletta Chrost, Alina Bilińska-Solarz, Dariusz Pypłacz, Maciej Żurek, Genowefa Nowak, Maria Szyszko, Hanna Kotowska, Jakub Bielikowski, Joanna Tyszczuk, Dorota Lubiewska, Olga Łojewska, ABCD, Bogna Badowiec, Anna Mrowiec, Joanna Karbowska-Bebel, Aleksandra Bolczyk-Szepchert, Marlena Fatyga, Agata Drummond, Basia Madej, Katarzyna Więciorek, Aleksandra Lipowska, Marcin Pyrzyk, Ewa Tarasewicz, Bartosz Romanek, Maciej Handzlewicz-Wacławek, Gosia Adamczyk, Agnieszka Wolska, Iwona Skoneczna, Agnieszka Grondas, Wioletta Wojtasiak, Aga Lys, Adhina Jędrzejczyk, Kasia Kruszewska, Marta Sikora, Magdalena Babral, Tomasz Białecki, Beata Andrysiak, Paweł Podkościelny, Dariusz Grochal, Hubert Zadrożny, Krystyna Ostrowska-Cichocka, Katarzyna Pasek, Ola Okońska, Agata Solikowska-Dejena, Dorota Gabała, Agnieszka Laska, Ania Rabczyńska, Monika Uziębło, Małgorzata Majewska, Anna Mazan, Ludmiła Śliwieńska, Andrzej Klos, Wiola Hitro, Maciej Jasiuczenia, Ewa Schmidt-Mendoza, Marita Adamska, Anna Oryńska, Tomasz Czech, Karolina Górecka, Magda Zielińska, Wojtek Buczyński, Joanna Przewłocka, Kryśka Zdziechowska, Magda i Marek z Torunia, Katarzyna Mielec, Agnieszka R. Jobda, Wojtek Trzciński, Michał Słowik, Justyna Rochon, Iza Brodnicka, Magda Górak, Anita Głowińska, Agata Bonenberg, Gosia Drost, Katarzyna Szatyłowicz, Magdalena Klemensowicz, Marta Wieszczycka i Ewa Wdowiak. W ostatnim czasie na portalach subpi.pl i Buy Coffee wsparli mnie Hanna Rzadkosz-Florkowska, Amadeusz Hajduk, Monika Trojanowska-Strzemboszewska, Barbara Sadowska, Maciek Tarmas, Urszula Moszczyńska, Katarzyna Sachanowicz, Aleksandra Huxley, Marlena Fatyga, Lesław Kostulski, Elka Oelze i Piotrek Jasiewicz. Wszystkim Wam dziękuję z całego serca. Jesteście częścią redakcji Czaban robi raban. Do usłyszenia i do zobaczenia.